Nisim thalakna, September 2024. Isaiah a lian 65, a neu 17 pan 25. Keivom le tuuno in an nekhawm ding uh a. Isaiah a lian 65, a neu 25. Upna tawh muh hun. Hih ka nam uh um zo keng ci kawmin ka zi Kyrie in huangnawl singkung laka om khangcing khin sazukpi khat hong lak hi. Ka dainawl uh kanin a langkhat lamah diang phei hi. Huang sunga sazukpi a delhpah pen ka uigolpite hi napi tawng lo uh hi. Tua sazuk nai khat sung bang kilehleh kawm khawl vatin ka uite lam a ngat ciang, uiteng zong khawl pahin a mailam khete uh a tai lian ding danin kiging uh hi. Hih pen sa kibeng, sa kidelh nam hi loin, sakhipi le ka uipite khat le khat nuam kisa-in a kimawl na hi gige. Tuzinga ganhingte kikholhna in hong tung ding Pasian kumpigam hong phawksak hi. Kamsang Isaiah in, tu-in vantung thakte le leitung thak ka piangsak hi, cih kammalte zangin tua kumpigam tawh kisai Pasian kamciamna tangko hi. Tua banah keivom le tuuno in an nekhawm ding uh a, humpinelkai in bawngtal bangin buhkung ne ding hi, ci hi. Tua lai-ah sa kibeng, sa kidelh cihte om nawn lo ding hi. Lawmta hita. Isaiah kammalte in Pasian kumpigamah ganhingte zong om ding cih hong lahnop tuaka a diakin Pasian in amah a itte adingin gelkholhsa in a koih piansaknate hong kilatsakna ahi hi. Bangzah a a nopci mun hi ding. Upna tawh Pasian i muanna dungzui-in tawntung ama ompihna sungah hong tung ding nopna, lemna le bitna taktak mu dingin Pasian in hong mitsuansak hi. Pasian kumpigam tawh kisai bang thute lametpi in nei deuh na hiam? Tuni tua lametna kua tungah hawmsawn ding? Hong tung ding thu le la hoihte hangin nuam mahmah ing, Pa aw. Tuni nang bek mah kong mitsuan theih nangin hong huh ta in. Amen.